Proper, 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 proper. Yes, ahee, na amukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst channel. As you can see on the topic there, ha ku tsariweni ku hayi, Bernard the President loko a yevula Mr Post. So now the question i ku i yevule Mr Post njhani? Swi very very important, va ni kha ni mi tlhantlhela swona swilo leswi. Yeah, so as you know, ka siku ra namuntlha, of course, ra 23 ta December, hi fike hi vona Dr Joe Shirimani yi fika yi humesa album ya yona. So after loko yi humese, ni fike ni vona this post, of course, ka page ra Bernard the President. I'm not going to lie about where I saw it, ni swi vone kwala. Hi fike hi vona Bernard President yi fika yi tsala yi ku, "Congratulations Dr Joe Shirimani, number 2 ka ti-iTunes," as you can see there. A swi olovi ku fika kwalano, mara those keywords a swi olovi ku fika kwalano, hi laha beef yi nga koho kwalano mani kuma. And then a fika kombisa position number 2. So u yevela Mr Post hi ndlela yini? Because Mr Post i fika ka position number mane, number 4. That was his highest position ka the iTunes, leswi nga fika swi ndleka sweswo. So i beefa Mr Post hi timhaka ta sweswo, and it's also very fun. I'm not sure if I can say it's fun or what, or nto swa vava to Mr Post or kanjani. As we can see, we're chasing views on views. It's very very clear. I'm not sure if ni nga swi vula ku swo vava na, because Mr Post a kha rhasa, like a chingela Dr Joe Shirimani, a ku he a yi humese album, a yi humese album, because leswin'wana swi nga huma ka team Shirimani a hi nchumu. So swa vava because now Dr Joe Shirimani yi tlhela fika yi n'wi tlula ka ti-iTunes. Imagine, hi ku yena the highest position a ku ri number 4, now Dr Joe Shirimani, his highest position is number 2, as you can see here. Of course, our position yi ta chika, but based on the evidence here, screenshot xa Bernard the President, before you refresh kwalano a yi ri ka number 2, as you can see. Well, that's very very high, so it's congratulations to him, as you can see. So ni nga vula ku hey, swa vava, and at the same time, ni nga pfumela ku Bernard the President yo ku yevuleni ka Mr Post hi timhaka ta sweswo, ku Dr Joe Shirimani yi n'wi tlurini, and a swi olovi ku fika laha, because na yena Mr Post swi kumeka swi n'wi tsandza ku va a fika ka that position, as you can see there. I think now swi very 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 clear hi leswi nga fika swi humelela sweswo. Yeah, I think the video has ended. Leswi nga ta xi vula ni ta congratulations to Dr Joe Shirimani. Yi tirhe ngopfu va ize fika laha, tanihileswi ni nga tshama ni swi vula, a wo fika njhenjhe. Hi fike va yi performe kahle, like your performance yi fike yi va yi ve kahle. Se swi va swi ndlise ku yini laha va langutisa ti-streams, guys? I think fike ni tlhela swi basa kambe swilo leswi ku hey, va languta ti-streams na ti-sales during the same period compared to the other albums. Hi to sweswiwa, guys, for example, Benny i fika a humesa an album, let's say hi fika hi swi calculate within a period of 2 days, and then ku ta yona Mr Post, and then ku ta lo very malo vo Kelvin Momo va kona la, na yena fika a va fika va calculate la, va langutisa ku during that period ya 2 days i mani a nga fika kuma ti-streams to tala na ti-sales. Va swi calculate that way. So loko a va a kume ti-streams to tala, let's say within that 2 days period, hi yena a fika a kuma sorry for that distraction, va fika va langutisa ku i mani within that 2 day period a nga fika kuma ti-streams na ti-sales to tala within that 2 day period. Mani kuma yana a kwini a South Africa, hi khe hi langute kwini a South Africa. Se mi nga bayiziseki lomu fika mi kuma vo Benny the President no vo Dr Joe Shirimani va tlule vo Beyonce na va Adele, i ku va ku langutiwe a South Africa. Swilo leswi swa wena swi le South Africa, mona yini. So it's not easy for vanhu vo Beyonce ku va fika va tlula vo Benny the President a South Africa, because i territory ya vona. Loko Benny the President wo fika a upload album ya yena a ri America, a xi nge ngheni ra ka top 1000, hi ku a ku na market ya yena le. So South Africa ku na market vo Benny Mayengani, vo Mr Post na vo Dr Joe. So swi loko hina Vatsonga, I also need to congratulate you guys. Support ya n'wina yi le henhla ngopfu. Swi loko ha sapotana swinene, ha streama, hi nga streamiwa swinene. Loko vanhu vo fana na vo Benny Mayengani va ze va fika ka position number 7 ka YouTube, swi vula swo tala. So swi kahle swinene, hi le ku sapoteni, a hi va sapoteleni, hi ya mahlweni. N'we mi nga na ti-iPhone, streama. Hina hi nga hava ti-iPhone, hi ta hi kha hi streama ku Spotify na YouTube. Se hina hi tirhisa ngopfu, mina ni tirhisa ngopfu Spotify na YouTube, hi leswi ni swi tirhisaka ngopfu, ni streametela ngopfu hi swona. Se hina hi wela ka Spotify, nambara leyi va ku dyi ri kona kwala dya n'wa swigalana vo Spotify, ni wela kona mi kwalaho. So ni nga vula ku mhaka kahle swinene. Yo, loko ku ri amukeza subscribe, ni ta kombela mi tika subscribe, and congratulations to Dr Joe.